Televidentenan, felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un plaser inmenso pa nos ta ei den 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 un anochi, den un atardi, bai ser anochi, kaminda ya den e orarionan aki nos tur mester tabata, si no bon posishoná, a lo ménos nos a tumba kaba pa bai kontra karnaval, e gran marcha di despedida. Nos n'e momentonan aki tabata kisas disfrutando di tur loke karnaval tin pa ofresé. Resientemente ta tin deklarashonnan ku a duna kuenta i rason di loke Festival di Tumba tabata nifiká pa nos ekonomia. Kòrda karnaval awo. Independientemente ku ta nos fiesta mas grandi di kultura, tambe nos tin den karnaval un generadó di ingreso pa nos ekonomia masha masha grandi mes. Sin duda promoshon turístiko i un kantidat di balornan agregá, pasobra su balor prinsipal ta su rason di eksistensia, ku ta un ingrediente kultural masha importante, pero ademas e tin balornan agregá, un palabra ku nos ta usa tur dia pa kiko ku ta nos a bisa balor agregá. E balor agregá ta loke ta bin aserka di e balor real di un kos, i den e kaso aki karnaval sin duda tin un balor agregá masha masha grandi pa nos komunidat. Covid no a permití esei, pero atrobe mi ta spera ku e lo sirbi komo un enseñansa pa nos tur di loke nan ta bisa na spañó, nadie sabe lo que tiene hasta que no lo pierde. Anto mi ta spera ku nos no a pèrdè nos karnaval, simplemente nos a tuma un pousa obligatorio debí na e reglanan di Covid 19 i ku nos por valorá loke nos tin i wak di ki manera. Nos ta stop di pleita i kuminsá biba komo un pais ruman pa nos por gana mas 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 dilanti, mas leu i mas stabil. Awe ta un dia kaminda mundu di músika internashonal ta lamentá fayesimentu di el gran Johnny Pacheco, ko-fundador di Fania Record i Fania All Star. Ta un persona ku ademas tin un aporte Den henter su carera pa loke ta musica latinoamericano masha masha grandi, nos a comprende ayera cu den oranan di atardi el a bay sosega y lagando asi un, aunke ya e tabata inactivo pa su edad y su malesa, pero sin duda un espacio bashi den musica latinoamericano, muy especialmente salsa. Sharon, awe nos ta bay combersa cu nos invitado cu ta ey caba y nos ta bay papia un tiki, nos ta bay drenta trobe den politica. Nos ta combina tur sorto di tema den cada programa y den siman pasa nos ta tin masha hopi cos. E programa di ayera tabata fantastico, jammer cu no a pasa den su horario pa motibonan di nos programacion total di Telecorsou cu tabata adapta, pero esun di ayera tabata tremendo. Awe nos ta bay combersa cu señor Kit Martina, señor Ornelio Kit Martina, pa asina tira un bista riba su vision pa cu nos campaña cu ta den curpa y e vision di su partido. Señor Martina ta number dos riba lista di Partido Nacional y nos ke conversa cu e cu señor Martina riba kico nos por spera, kico nos por verwacht di e trabou di Nacional den e kaso ku nan ta resultá faboresé ku e voto popular. Señor Martina, bon nochi, bon bini, danki pa ta ei huntu ku nos. Bon nochi, señor Gruber, danki di pa invitashon den bo programa. Un plaser, un plaser. Señor Martina, kuantu tempu komo Minister di Hustisia? Kuantu bo a keda? Bia pasá nos ta tin honor di sinta tres luna. Tres luna. Si, despues a bin e kaida di gobièrnu. E kaida di gobièrnu. Ok, ok. Señor Martina, aunke envolvimento di señor Martina a traves di su carera como abogado y como miembro di nos sociedad civil a duna señor Martina e oportunidad di biba cu masha hopi cos ya sea den casonan den corte of mi sa cu bo ta un persona cu ta sigui djacerca desaroyo di tur dia den nos comunidad. Pero e hecho di por a sinta den e cayente di un stoel di minister kisa tres luna tabata sufisiente a lo ménos pa midi kon fásil òf kon difísil lo ta pa futuro mirando e Kòrsou Nobo, limitashonnan presupuestario, relashon ku Hulanda, pa pa nos por balorá kon señor Martina a midi e resultado di e tres lunanan ei i kon nos por kompar'é ku un posibilidat pa bolbe sinta riba un stoel di minister. Bon, e eksperensia tabata ku bo ta mira ta un trabou duru. E no ta fásil, ta asina e tres luna ya nos a us'é mas tantu pa sera konosí ku tur e departamentonan. Ta asina ku tin hopi departamento ta kai bou di e keten hudisial. Bo tin reclassering, bo tin brandweer, bo tin polis, bo tin prizòn. Dus nos a pasa nan tur, nos a hasi manera un un recogida wak con con cada un ta bayendo y nos a trae plannan pero el a keda teinan pa motibu cu a bin e caida di gobierno. E trabou riba su mes ta un trabou hopi intensivo, ta tur dia tin algo. Ke men si bo lanta meinta bay trabou bisa awen tin un reunion of un tin nada e ta yena di mes cu problemanan pa soluciona. Ta asina ta mas importante cu bo tin un bon team. Te men ku abo i bo medewerkersnan ta hendenan kapasitá pa asina bo por vanga op tur e problemanan ku ta bini i solushoná nan tur dia tras di otro. Tambe bo tin e Raad van Minister riba tur djarason kaminda tur e ministernan ta bini huntu i nan pa tuma e desishonnan di pais mes tur siman. Mi tin ku bisa ku e intenshon awe tabata pa kombersá tantu ku señor Martina komo ku señora Larmonie. Nan ta split e trabounan y señora Larmonie a mester a bay otro un otro un compromiso. Paso mi kier a conversa tocante di e yabi como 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 partido cu ta bay eleccion. Pero mi ta spera cu señor Martina toch por por contesta e preguntanan cu nos tin den den e den e den e mision cu nos nan dos ta desaroyando pa promove Partido Nacional. E preeleccion tabata manera mi a bisa den un programa cu tabata manera nan ta bisa den den lenguahe di cabay un batacaso pasobra un dje partidonan mas vota cu no a haci un gran campaña un campaña na low profile a lo menos visual kisa boitera nan tabata nan tabata coba yega bario pero ki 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 resultado di e preeleccion ta bisa pa señor Martina como representante di Partido Nacional? Bon, e ta bisa ku e resultado a bisa diferente kos. Un di e kosnan ku el a bisa ta ku e pueblo no ta kontentu ku e gobièrnu ku t'ei awor aki. En ieder geval le ke mira un kambio kompleto òf parsial den dje. Di dos kos ku el a bisa ta ku pueblo ta ku Partido Nashonal. Ta asina e campaña no tabata asina agresivo, pero si ta asina cu tur e candidatonan y tur e miembronan di Partido Nacional a traha hopi duro pa nos a yega na e e 3374 voto ei. Ta asina cu cada hende ta tin nan encargo y si bo mira e resultado esey ke men cu tur hende a cumpli cu nan encargo cu partido y bestuur a duna nan. Nos a traha un plan en bin di mes. Ta tin un plan ku mester a wòrdu ehekutá. El a wòrdu ehekutá, el a wòrdu di dòbel chèk ku e ta bayendo den e direkshon ku nos a plania. I na momentu ku nos ta tine kontá ku si tur kos a kana bon, le mester sali ei bandanan. I ta asina el a sali esta un tiki mas ku nos a kalkulá. Ya, ya. Awendia, ora ku mi ta bisa un batakaso, ora ku mi ta papia di sorpresa ta pasobra ta tin un kantidat di eskoho kaminda diferente partido nobo a bin presentá nan nan lista. Sin embargo, e hendenan a hopi hende a bai apoyá e lista di un partido ku ya pa hopi hende tabata bisa ya Partido Nacional ta tin su espacio, ban duna espacio na e caranan nobo. Mescos cu Partido Democrat cu tambe a haya su hendenan, pero sin embargo e e e partidonan nobo kisa no tabata e escoho mas fuerte den e cantidad di posibilidadnan cu hende ta tin, aunke nos ta consciente cu eleccion ta eleccion. Kon ta bisa soporte di lista, apoyo di lista, sostenedornan di lista ta otro, pero e tabata un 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 El a duna un refleho si di kiko bo por verwagt. El a duna un referencia sigur. Awor kisas hende ta buskando un tiki mas di experiencia na lugar di experimento ku partidonan nobo? Si, ta asina. Partido Nacional ta un partido di 70 aña bieu. Partido Nacional tambe ta un partido cu mirando e contenido dje lista awor aki, tur ta hendenan cu lo por yega y eherce e trabounan mesora. Osea nos lider tin hopi experiencia como minister, ami pa un tempo cortico, nos number tres, meneer Sheldry Osepa, tambe tabata gevolmachtigde minister na Hulanda caba. Dus nos tur ta hendenan ku por yega i traha. I mi ta kere mirando e tempu difísil ku ta na kaminda, so no ta asina ku e temporada ku ta bini lo ta unu fásil. Mirando esei, mi ta kere e pueblo tambe mira ku nos tin ku pone hendenan ku por yega i ehersé e trabou mesora. I mi ta kere esei ta parti dje éksito di e preelekshon di Partido Nashonal. Señor Martina a bisa un kos ku ku sin duda ta un dje motibonan di laga nos bisa di di espektativa dje hendenan. Hende ku por presta, hende ku por desempeñá e tarea. Mi a mi ta usa semper un palabra ku mi ta deskribí komo komo gerentenan. Loke nos tin mester awendia ta gerentenan pa por manehá e problemanan di nos pais. Sin embargo, señor Martina, bueno, pa menciona algun personahe, señor Osepa, cu nos conoce como como un persona critico tambe, locual kisa nos mester ta consciente si cu nos mester cumpli cu e promesanan. Awendia hopi hende ta lantando comentario masha skerpi riba rednan social si realmente tur e partidonan tin espacio pa pa cumpli cu loke nan ta primitiendo. Pero laga nos ban bek prome cu nos papia di recursonan, señor Martina, e e capacidad. Por ta si bo no tine den bo partido riba lista bo ta busque otro un caminda, pero no obstante cu nos mester di un parlamento yena cu hende capaz cu por en berdad duna un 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 substancia na e trabou parlamentario. Awendia e lista di Partido Nacional en general por garantisa cu e trabou parlamentario, uno, lo ta bay ta bon y e formacion di un gobierno lo bay ta kisas di acuerdo cu pasobra nos a conoce minister y minister y minister den e ultimo tiemponan, tin den enseñansa por ehempel, y nos no experimenta ningun cambio di ningun di e partidonan. Anto tur hende me coco awo culpabel ta covid, e tempo ya ta no gobierno ta cay. Y e ta e ta un realidad si, pero den un espacio di tempo ta tin partidonan cu a dura su su periodo completo y nos no a mira ni un adelanto den enseñansa por ehempel cu ta un di nos problemanan di mas serio. Den e caso aki Partido Nacional tin e capacidad paso si no tin liderazgo Bo por tin recurso, bo por tin tur sorte hasta petroli si nos ta haña e bou, pero si bo no tin e capacidad, y pa muestra un boton den nos region, si bo no tin e capacidad pa goberna, bo por tin tantu cen, tantu bal, nos no ta yega ni un caminda. Nacional tine. Sí, ta asina si bo mira e personanan riba lista di Nacional, si bo pensa di parlamentario semper bo tin ku pensa riba e number uno te dies, pasobra hopi bia e numbernan mas dilanti algun ta bira minister. Eseinan anto rei e lista ta sigui kore bai. Nos a tene kuenta ku esei ora ta traha e lista. I ta asina tin personanan kapasitá ku por bai parlamento. Ta asina ta masha importante pa e nivel di parlamento subi, nos a tene kuenta ku esei. Ta asina bo ta bisa aina a pasa i no a bin niun kambio. Un ta bin niun kambio den enseñansa, no ta bin lei nobo den nada. Pasobra e hendenan ku ta ei mester tin e kapasidat si pa bin ku e leinan traha. Awor aki bo ta mira den lastu tempu. Un par di partido a bin ku un par di lei, pero esei ta leinan pa pa nan bai kampaña kuné. So hopi di nan ta tei kuater aña kaba, nan bin ku yun dje leinan. Pero mester ta asina ku durante bo periodo ku bo ta sinta, bo no ta solamente kontrolá e gobièrnu, anto nos ta papia di kontrolá no bisando pro ku kontra so, gewoon dunando un kontenido na loke bo ta bisa i loke bo ta kontrolá. Awor aki bo ta mira ta gewoon pro ku kontra, pro ku kontra, te kos a bira manera un wega. Sí, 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 sí. I esei no. Pro ku kontra ku rubber stamp. Sí, rubber stamp, sí. E no mester ta asina, bo por ta kritiko i tòg tambe riba sierto kosnan bo ta pro, riba sierto bo ta kontra, maske bo ta den koalishon, anto maske tin sierto afsprakennan ku bo ta traha komo partidonan ku ta bai den gobernashon, bo tin un programa di gobernashon kaminda hopi kos ta wòrdu palabrá. Dilanti hopi tópikonan ta bisa e tópiko aki nos no ta bai eens, esun aki sí. Anto eri lo bo tin ku tene bo na e palabrashon. Pero ta asina atrobe kada bes ta resaltá e kapasidat di e parlamentarionan. Den pasado te ku awor e no a bai bon. Nos tur sa, nos mester gaña otro, e no a bai bon, mester bin un mehorashon di esei. E echo ku no ta bayendo bon ta pone ku hendenan ta pensando ku ya polítika a bira un wega, bosnan tur ta hasi wega, el a pèrdè su balor. Tambe manera ku e ta bai ta pone ku tur hende ta pensa tambe ku tur hende por dumei. E e kos a bira manera un tiki, ai nos tur ta ban p'e. Pero nos ta spera ku tur e partidonan ku ta bai realisá e seriedat si den e biramento parlamentario. Ta e e hoogste orgaan, manera nan ta bisa na hulandes, ke men e mester ta bon representá. Tambe ta asina si e ta funshoná bon, e ta un bon kòntròl riba gobièrnu, pa gobièrnu tambe na su turno hasi e kosnan ke tin ku hasi. Ki ta pasa ora e gobièrnu hasi e kosnan ke tin ku hasi? Bo ta haña ku di parti di Hulanda nan ta bai respetá nos tambe bèk. So kòrda Antes nan tabata respetá nos pasobra nos tabata hasi e kosnan korektamente manera nan tin ku sosodé. Nos ke yega einan bèk. Partido Nashonal bo sa ku ta un partido di trayektoria. Doktor Juancho Evers, Maria Liberia, ta hendenan ka pone rèspèt. Ke men ora Hulanda ta bin papia, nan tin ku bin papia ku nos. I nos tin e hendenan ei atrobe den nos fila di partido ku por enfrentá Hulanda, papia ku nan, diskutí over di kua tópiko ku nan bin kuné, pero ku rèspèt mutuo. Ke men, no asina ku nan ta gewoon bini pasa riba nos, bisa asina ki e kosnan tin ku bai. No, nos tin ku ban negoshá e kosnan, papia i wak kon nos ta yega na mas tantu kos posibel huntu, solushonnan, pasobra nos sa ku nos mester di Hulanda. Hulanda por yuda nos, foral ku e medionan finansiero i tambe ku kapasidatnan ku nan tin, algun ku nan por yuda nos hendenan. Nos tin ku bai reorganisá henter e ambtenarij. Ta trabounan grandi i ku nan por duna un man, pero ta asina si e guia mester keda den nos man. Ke men nos ta outónomo den Reino, nos mester mantené esei asina. Pero nos tin ku duna e kontenido si. Ku niun hende no por bisa, no, bo sa mesun por. Kon nos mesun por? Nos tin hende kapasitá ku por. Tin partidonan ku propuestanan diferente, tin partidonan ku ta proponé inkluso un kambio den e struktura ku nos tin den momento aki den Reino komo pais miembro di Reino. Pero laga nos tene na loke nos tin awor aki. Señor Martina a menshoná por ehèmpel e relashon ku Hulanda. Ta un realidat ku nos ta den Reino. Ta un realidat ku nos tin ku atené nos mes na tur e akuerdonan ku a keda firmá, na tur loke nos tin anteriormente. Pero tin kosnan ku por kambia, tin kosnan ku a base di un deliberashon nos por yega na akuerdonan. Ata Hulanda a rekonosé sierto kosnan ku kisas den nan pensamentu anterior no tabata manera nan a pensa i nan a kambia nan pareser. Ata nos a bin ku otro propuestanan. Es desir, mi no ke bisa ku mi ta ni pro ni kontra den loke na e momentonan aki ta tumando lugar. Simplemente mi ke mira ki posibilidat tin, papiando por ehempel ku tin partidonan ku ta bisa awe ku e koho no ta bon, ku koho lo bai ta un desaster pa nos, pero nos ta den, sin embargo, un relashon ya ku nos ta parti di Reino. Ami ta ami a bisa den diferente programa ku segun mi nos no ta aprovechando al máximo di e echo ku nos ta parti di Reino Hulandes i nos ta keda si den Reino, nos awo ku a bin Covid nos a haña sierto ayuda, pero un mancomunidad of un desaroyo di actividadnan conhunto como negoshi, teniendo un liña caminda nan mester respetá nos autonomia, tòg ami ta kere ku Hulanda ta un excelente partner di negoshi. Ki señor Martina ta pensa di esei? Sí, e ta un excelente partner di negoshi ora bo bai hasi e negoshi na e nivel ku nan a kustuma. Dus, di tur dos banda bo mester level up pa bo bai hasi e kombersashonnan i yega na sierto palabrashonnan. Tambe ku ta asina ku un hulandes, manera nos konosé nan, nan ta tene bo na loke bo a palabrá. Esei pa hopi tempu nos no a kumpli kuné. Anto ta p'esei awor nan ta manera purba na overrule bini tende awor nos ta ban hasi e kos anto nos mes ta kontrol'é. Paso den pasado hopi bia ba primintí pero bo sa no hasi bo stan parti. Anto nos si a manda e sèn, e sèn a wòrdu usá pa otro kos, no, esei nan no por mas. Anto p'esei awor aki nan ke hinka tur kos den manera nos ta bisa un un bachi tight, un tight schedule. Pa e kosnan sosodé. Loke riba su mes no ta malu, pero ta asina ku di parti Partido Nashonal nos a bisa nos lo ke renegoshá. Nos lo ke kambia sierto kosnan den kaminda nos outonomia tòg ta wòrdu garantisá. So bo tin ku kòrda ku ya, nos ta bin di Partido Nashonal ku ta e fundadornan di e outonomia. Un kos ku nos lo ke laga bai pèrdí asina pa motibu di mester sèn pa motibu di ku nos no por, so nos no ta kere ku nos no por, nos por. Boso ta keda un partido luchadó. Korekto, i nos lo lucha te final tambe pa asina mantené outonomia, pero dentro di outonomia tin e posibilidatnan tòg pa yega na akuerdo over di hopi kos. Nos lo hasi esei na nos manera. Awor aki e partidonan ku t'ei a hasiel na nan manera. Natural nos no ta di akuerdo ku tur punto, pero esei ora nos bisa ku nos ke renegoshá e puntonan, ta esei nos ke men. Ku nos ke duna un tinta di Nashonal na e totalidat. Nashonal ta konosí komo un partido ku semper a trese balansa pa tur hende por du mei den ekonomia, pober, riku, middle class, tempu e ta eksistí. Anto esei nos tin ku trese bèk. Mi no ta kòrda e nòmber di un pelíkula ku mi a mira hopi tempu pasá. E tabata un pelíkula di guera. Anto ta tin un ehérsito ku pa motibu di di korupshon etsetera nan a kumpra e e e material di guera mas moderno ku ta tin etsetera i tòg e otro tabata un pais chikitu den Afrika na e banda kaminda nan a gana e guera ku nan estrategia. Si mi ta kita e palabra guera un banda ku ta lo ménos ku nos tin ku pensa riba dje na e momentonan aki kosnan konfliktivo, laga nos papia un tiki mas den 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 pero pa mi ilustrá loke mi ke men e e karakter di Partido Nashonal tabata kisas e kompromiso di su hendenan, señor Martina a menshoná un par di nòmber, mi ta kòrda por ehèmpel un Juancho Everts, mi ta kòrda anyhow, Maria, si. Maria, si, ku ta ei ainda, claro, claro. Pero tòg e e echo ta ku e ehérsito ku boso ta konformá komo partido mester ta fuerte den e konvikshon di pakiko e lucha ta. I esei solamente bo ta logr'é ku edukashon, enseñansa, un un indoktrinamiento di e hendenan pa loke ta e kompromiso pa ku partido i mirando ku boso tin karanan nobo etcetera etcetera. Mi kier a menshoná un Ricardo Isebia por ehèmpel. Korekto, ke en pas deskanse, si. En pas deskanse, komprometé. Awor, kon ta hasi pa krea den e kurason di Nashonal atrobe e mesun sentimentu di kompromiso ku kisas ta loke ta trese e hendenan den e riba vèlt di guera ku e ku e armanan di lucha? Pasobra owendia nos a konosé hopi bulamentu kurá pa pa kos, segun nan a bisa, mi no tin prueba, pero nos ta tende. I hende ku ta hoon bandona un partido pasobra mi no haña loke mi tabata pensa, anto e partidonan no tin e solides di e partidonan di antes, ku tòg nan tabata dividí, ta un partido sí tabata un divishon di nashonal di kon aya, ke men no ta kos nobo, semper el a sosodé, pero en todo kaso awendia e fortalesa ku un partido mester, e ta ei den nashonal? Sí, e ta ei, e ta ei, manera nos ta bisa e ta ei di nobo. Pakiko? Si bo mira, señora Mimi a kuminsá traha dos aña i mei kaba promé ku e elekshon aki, hasiendo e partido nobo, kambiando personanan, tresiendo e armonia ku mester tin, e bestuur a kambia, e lista a kambia na final. Loke ta trese kuné ku tin un harmonia atrobe den partido. Nos no ta verwagt ku mirando e desaroyonan ku tin awor aki, ku tin hendenan ku no ta satisfecho, no kontentu, tur e kosnan ta wòrdu solushoná fásilmente paden mirando e struktura nobo. Dus ta p'esei nos ta bisa, no, ku e struktura aki nos lo por yega hopi leu pa rekordá hendenan bèk den e Partido Nashonal ku nos a lanta konosé, ami na mucha a lanta konosé. Correcto. Dus nos ta mira esei atrobe. Tambe loke nos ta ripará awor aki ku hopi hende ta welen pa bin duna un man. Asina ke nan ta yama, nan ke yuda partido, nan ke wak ku kiko nan por yuda. Tur ta mustra kosnan positivo ku ántes tabata sosodé. Bo ta mira hende ta bin na sede, bin sinta, kòmbersá. Ta kosnan ku ta trese memorianan di ántes bèk dilanti. I mas i mas nan mes ta sinta. Ayera djadumingu nos ta tin algun hende na sede, un manera di 70 aña. E ta bisa bo, Hombo, mi ta sinti atrobe mane tempu nos ta sinta na Cas di Pueblo na Venstraat. Bo mane? Anto esei ta yena nos ku ta mas yòn ku satisfakshon i tambe e ta sinti e moveshon. Keme e ta mira tur hende ta move, tur hende ta hasi nan bèst, kada un ku nan tarea, anto nan ta kumpliendo i nan ta feedback na bestuur. Keme e ta e ta funshonando perfektamente. Mi ta kere esei tambe ta parti dje éksito di e preelekshon, ku tur hende ta move. I e hende di antes ta biniendo kas bèk. Sí, nan ta bin kas bèk. E biaha nos ta bisa nan tin ku bin i keda kas. Nan tin ku bai mas. Awor aki tur hende ku bin, nan ta sinti nan na kas i nan ta wèlkòm. Tambe tin esunnan nobo ku tambe ta wèlkòm. Nan por bin sera konosí ku e kas. Ta un kas di pueblo, e ta habrí awor henter dia. Ke men tur hende ta wèlkòm pa pasa si nan ke puntra algu, si nan ke papia, nan ke un solushon pa kualke problema, nan ta wèlkòm. Nos tin hende einan sintá ku lo take in, ke men tende e problema, solushon'é i pas'é pa un di nos ku por yuda ku e solushon. Señor Martina, konta ke ala hubenil, mi no sa ki nòmber boso a dun'el e tempu. E ala hubenil ta, ala asi, ainda yama asina? Si, ok, ok. E ta fuertísimo. Nos tin meneer Wendel Mercelina ku ta number kuater riba nos lista. E ta enkabesá e ala hubenil i nan ta moviendo masha masha bon. Hopi kos nan ta hasiendo, nan ta siguiendo kursonan tambe, nan tin kontaktonan ku Hulanda, ku ku lugánan internashonal. E ta moviendo masha bon. Ya. Un un kos ku señor Martina kaba di menshoná, mi ta kòrda ku na diferente etapa ku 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 nos tabata konosé diferente partido, un dje partidonan ku tabata karakterisá su mes pa e indukshon, enseñansa, lès di polítika na e hóbennan ku tabata drenta partido, diferente lider di pasado tabata duna semper komo komo un dje karakterístikanan di e partido ku e hóbennan tabata ser indoktriná, eduká, guiá Den den e conocimento di politica, parlamento, etcetera, etcetera. Awendia esey te ainda? E ta e caso atrobe. Y ta asina loke bo ta bisa berdad, den pasado tambe tabata asina, mirando cu hopi lidernan, hopi hendenan cu ta riba otro listanan tur a pasa den e educacion y di Partido Nacional. Anto awor aki ta asina atrobe, tin cursonan, tin pa siña e muchanan kon ta bai om ku parlamento. Ta tin un kurso ku parlamento mes a organisá den wikènt, tambe nos a partisipá na dje. Ke men e ta e ta bayendo hopi bon. Nos ta bezig atrobe ke men ku e ala hubenil pa nan ta fuerte pa futuro. Nos ta bezig solamente ku e esunnan ku ta ei awor aki, pero tambe pa futuro ku nos Partido Nacional por sigui produci lidernan cu por guia e pais. Ya, ya. Wel, e ta interesante pa nos mira y asina aki nos por saca nos conclusionnan di kico ta nos decision pa un proximo eleccion cu ya ta den trae porta. Tin masha hopi opcion, masha hopi partido. Nos ta purba di combersa cu esnan cu nos tin espacio y cu por duna nos comunidad un impresion di con e proceso pre-eleccion ta bayendo. Papiando di proceso di pre-eleccion, si boso ta tende algun algun bochincha, algun cos, paso toch den, aunke no sta den nos estudio, den e edificio, boso sa cu tin cierto actividadnan di Conseho Supremo Electoral tumando lugar y e adaptacion ta ta tin bia tin hende ta traha binticuatro siete y tin masha hopi cos ta sosode aki den, asina pues cu cualke sonido straño cu por por haña ta parti normal di nos dia a dia aki den World Trade Center kaminda studionan di Tecnomedia ta situá. Shona nos a bai kumpli ku algun mensahe i djis nos ta kontinuá ku mas di nos entrevista kombersando ku nos invitado awe, señor Kit Martina. Tempunan a kambia i huntu ku nan nos kostumber i tradishonnan. Agensia Funeraria El Señorial ta pone na bo disposishon e manera mas safe i konfortabel pa dispidí bo difuntu den kompania di bo sernan kerí, amigunan i konosir. Nos drive-thru ta permití un bishita oportuno pa kondoler e famia, wardando distansia sosial di akuerdo ku e normanan di Covid 19. Sin baha fo'i bo auto bo ta duna e último ayó i famia ta apresiá bo bishita di kondolensia den tur komodidat i siguridat. Agensia Funeraria El Señorial, profesionalismo, siguridat i rèspèt. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lab de Med tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes! WhatsApp Lab de Med na 670 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at labdemed.org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Lab de Med, Lab de Med ta yega serka bo. Si bo tin ku traha bo kas, si bo ta remodelá bo kas òf si bo ta traha den bou, bo tin ku bishita nos. Aba 777 Helming Magno Wiels Boulevard, den e salida di Amerikaweg, einan nos ta. Nos tin e betonmolen pa bo, nos tin pego, nos tin mosaiko, nos tin un kantidat inmenso di porcelanato di modelnan masha bunita mes. Parse parket, pero ta porcelanato. Nos tin terracota y nos tin nos propio diseño di klenku ideal pa cada area di bo cas. Rondó di bo pool, paden di bo curá, den bo hardin, nos tin un model pa bo. Nos ta hib'el te den bo port di cas y nos ta duna bo e prijs ideal paso no tin mihó. Aba 777. Nos a kontinua un djis. Promé ke esei mi ke kòrda bo ku nos ta yega na bosnan danki na Bon Biní Supermarket. Bon Biní tin un variedat inmenso di produkto i nos tin e preisnan mas konveniente, e karninan di mas fresku, e fruta i berduranan mas dushi i mas fresku tambe, pero alabes loke semper nos ke pone énfasis riba dje ta e servisio di Bon Biní Supermarket. Un servisio ideal, un servisio pa pone bo sinti Na cas de berdad e ambiente di bon bini kisas manera mi ta bisa kisas nos no ta e supermarket mas grandi pero nos esun di mas dushi si e manera pa haci compras na bon bini e sistema con nos hendenan ta keda trata na bon bini ta pone cu nos ta cumpra nos ta haci compras den famia pasobra Bon bini ta bo cas Bon bini ta bo cas sigur sigur. Na nomber di Agencia Funeraria El Señorial introduciendo su servicio di drive-thru cu ta un sistema sumamente practico, bo por tuma despedida di bo ser keri sin ningun riesgo di contagio, corda Covid 19 ta un realidad cu nos tur tin cu siña biba cune y ta p'esey pensando moderno, pensando den e temponan actual, Agencia Funeraria El Señorial a introduci e sistema di drive-thru cu no solamente Ta safe, pero ta práctico, ta rápido y ta duna bo e oportunidad di bishita e famia, cumpli cu bo consenshi y cu e memoria di e difunto y a la vez haciele den un forma masha masha sigur. Na nomber tambe di Labdemed, Laboratorio de Medicos, un organisacion cu pa hopi aña ta dunando servicio cu nos palabra clave cu ta confiabilidad. E ta algo Esensial den e kadena di kuido, paso den e laboratorio tur kos ta kuminsá. E tèstnan ta determiná kiko e pashènt tin, kiko e tratamentu lo mester bira i e dòkter mester di un resultado konfiabel i e pashènt mester di e trankilidat tambe ku e resultado ta konfiabel. I ta p'esei nos ta rekomendá bo pa hasi uso di nos servisionan ku e trankilidat ku e palabra konfiabilidat ta duna bo. Ademas di esei, nos a inkrementá nos fleksibilidat di servisio, nos agilidat i nos dinamismo den e manera di duna servisio. Nos ta duna bo servisio te den bo porta di kas, pasobra nos ta ei pa duna bo servisio manera bo tin mester, manera bo ta deseá. Labdemed, Laboratorio de Médicos. Na nòmber tambe di Sambil, Sambil ku tin e programashon prepará atrobe pa nos emprendedornan. Nos tin e e e feria di entrepreneurnan atrobe, e e mundo mágiko di Sambil ta habri su portanan pa tur e ideanan. Ke men si bo tin un idea tuma kontakto ku Sambil, www dòt sambilcuracao punto com i òf punto coe, sòri, i bo ta haña. e oportunidat di partisipá den e feria aki di emprendedornan. Si bo tin un idea, einan bo ta haña tur informashon i bo tin e opshon di hasi bo produkto bria i te asta di haña bo lugá aya na Sambil manera esnan ku a partisipá den e promé etapa, den e promé fase di e programa pa emprendedornan aki. Na nòmber di aba 777, un lugá ku tin pa Pa bo kas, si bo ta konstruyendo un kas, si bo ta planeando di konstruí un kas, si bo ta remodelando bo kas, si bo ke remodelá bo kas, nos tin tur loke bo tin mester pa kubri e vlur di bo kas. Ke men for di e parti paden te ku e parti pafó. Pafó nos tin klenkunan di diseñonan eksklusivo ku dibuhonan masha bunita. E tempu di pone den bo kas e klenkunan di asera, esei no ta ei mas. E tempu moderno ta duna bo e oportunidat di hasi uso di loke Aba 777 tin di manera eksklusivo pa bo, diseño propio ku nos mes ta traha pa asina por duna bo un garantia di produkto di kalidat pero na e mihó preis, traha lokalmente i diseñonan masha bunita mes pa embeyesé bo kas. Shana, nos ta continua cu mas di nos programa despues di anuncionan interesante y nos ta continua tambe cu nos conversacion cu nos invitado señor Kit Martina. Señor Martina, um, den e segmento anterior, a mi, a mi tin masha hopi cos cu mi ke conversa cu señor Martina, pero tin cosnan cu mi no poquita interes riba dje y sigur no ta un cos di interes personal paso hecho cu mi ta venezolano. E hecho ta cu ta un realidad grandi Ku un di e kosnan ku kisas awendia nos por a haña e trankilidat di mantené un operashon di un refineria durante 30 aña i piku operá pa PDVSA tabata hustamente e manera di hiba un relashon ku nos bisiñanan ku Kòrsou tabata tin. E tempu ei no pasó Kòrsou ta tin un prome minister, no pasó Kòrsou tabata parti di Reino, no pasó Kòrsou tabata un pais demokra, no, simplemente pasó e desishon di Maria Liberia Peters di hasiele ku manera e mes a kont'ele na diferente oportunidat, señora Maria Liberia a disidí di bai ku un avion bai Venezuela i bai buska un yudansa na Venezuela ku sigur a duna Kòrsou e posibilidat di sali for di e bottleneck ku ta tin e tempu ayá ku refineria. No opstante, nos tin un struktura nobo kaminda tur e relashonnan internashonal ta dependé di Hulanda. Sin embargo, e polítika di un bon bisiña mi ta kere ku por trese pa nos un pas i un trankilidat. Den e sentido ku te asta Hulanda a manifestá den e último tempunan su preokupashon pa di loke por sosodé den nos awanan di di Karibe pa tur e problema ku tin. Ki ki e filosofia di Partido Nacional awendia ta, mirando cu hopi cos ta depende di Hulanda, pero diferente ex prome minister sinta riba e mesun estul ayi a bisa cu no ta tur cos ta depende di Hulanda, cu nos tin espacio pa nos hiba nos politica di bon bisiña te na cierto punto cu nos no ta usando den e ultimo temponan, independientemente di e situacion politico cu tin na Venezuela. Ki e vision di Partido Nacional ta? Sí, ta asina bo a bisa ku e struktura ta trese kuné ku ta Hulanda tin ku hasi el. Esei no ta kuadra kompletamente mirando ta dependé kual liderazgo bo mes tin na bo pais. Manera bo a bisa e tempu ayá señora Maria Liberia Peters a drenta un avion el a bai regl'é bin bèk. E ta E tempu ei ta tin e mesun struktura ku tin awor aki. Esei ta mustra bo e liderazgo. Ta depende di ken ta sinta einan, kon kosnan ta wòrdu di hèndel. E tempu ei el a wòrdu di hèndel asina eksitosamente. Awor aki e realidat ta ku nos a hasi hopi fout. Un dje foutnan ku a hasi ta terminá Caminda cu PDVSA pidi p'e haña un seis luna, un aña di periodo di prolongacion prome cu bo drenta cu un otro partido. Nos a neng'e, el a keda na seis luna, cos a termina, treciendo como consecuencia cu gastunan haltu ta coriendo pa gobierno, gastunan cu no tin semper paga, pero hopi perdemento di trabou, hopi hende a bay cas, nan a haci esunnan cu tei ta haña mitar salario. Un aanpak robes. Ke men eseinan ta kosnan ku mester a wòrdu hasí di otro manera. Awor aki nos ta mira ku despues ku a purba ku seis kompania, ke men kos a bai seis bia robes sin éksito, awor a laga un grupo lokal kombiná ku grupo internashonal bai purba na yega na un akuerdo. Nos ta spera ku esei ta bai bon. Si e bai bon esei lo nifiká ku awor aki e kuponan di trabou lo bai bini bèk. I e refineria lo bolbe bai funciona, locual ta masha importante pa nos economia dje parti ei. Hunto cu esei bo tin e parti di turismo, cu ora e covid aki baha, loke tambe ta bayendo bon manera nos ta mira na Corsou, natural ta depende di ki ora bo ta habri frontera. Si e covid ta dja for la bin seca nos. Seca nos e ta bayendo bon, nos tur ta comporta, nos ta haci nos best, e regelsnan ta ei, nos ta tene nos na e reglanan cu gobierno buta. Si e covid baha cu e turismo por bolbe lanta cabes, e ora ei cu e refineria habri, nos Corsou ta drecha. Nos ta den un posicion atrobe cu Corsou tin su pilarnan back in place, ke lugar por cuminsa bay dilanti. E ora ei ta keda na e gobierno pa haci e stapnan corecto pa e lugar sigui crece. Natural esei, hunto cu e yudansa di Hulanda pa cu e proyectonan nobo, tin futuro pa un Corsou briyante bek. Unico cos atrobe, e gobierno cu sinta ei mester ta un gobierno si cu ta serio y cu hendenan capacita pa nos tuma e bon decisionnan n'e momentonan oportuno, pa nan no bolbe pasa nos voorbij. Nos tin cu capta cada un dje momentonan ei y ku e nan tene sigui bai dilanti. I Kòrsou mester lanta bèk. Ok, ok, ok. Awendia, papiando di loke nos ta, hustamente loke nos a menshoná, tin un problema serio ku e parti di inmigrashon, espesialmente for di Venezuela. Tin susesonan masha lamentabel tumando lugá. Na Perú resientemente a tuma lugá un hecho lamentabel, pero ku ami no sa, mi no por katalog'é direktamente komo un hecho di xenofobia. E por ta un kos di krimen komun, di e krimen diario na diferente paisnan di di Latinoamérika i di rònt mundu. Pero lamentablemente el a ser dibuk komo un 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 krimen di xenofobia i el a generá un ola di di vengansa na Venezuela, lokual no ta bon. Lamentablemente ora ku nos ta haña e e hende ku ta bin den e búskeda di un mihó kalidat di bida na Kòrsou, kos ku ami tampoko no ta aprobá den e sentido komo siudadano di e pais aki, mi no tin niun niun outoridat pa aprobá òf desaprobá, pero komo siudadano habitante di e pais aki, nos tur tin ku boga pa e e e e kosnan keda hasí, keda tratá di un manera manera ley ta prescribí. Correcto. Y si bo tin cu drenta na un pais den e búskeda di un mihó calidad di bida, bo tin cu haciele for di e via legal y normal y te caminda cu e pais receptor tin e capacidad pa haciele unda cu nos bay. Pero esey no ke men cu comprondiendo e situacion di desesperacion di hende cu ta bin Corsou den e búskeda di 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 un alivio pa loke nan ta pasando, a generá tambe un kisas un maneho ku Kòrsou ta bisa warda un rato, mi tin ku preservá mi hendenan promé, lokual ta válido i legítimo, pero ku mester pone un balansa ku ta masha difísil i kisa nos a mira den diferente sirkunstansia i situashonnan ku a presentá ku e situashon mester di un maneho speshal i profundo pa e no bira un kaos. pa e no bira un crisis y pa nos no cay tampoco den un situacion di falta cu derechonan humano internacional. Ki vision señor Martina tin p'esey? Bueno, den locual bo ta bisando berdad e maneho ta masha importante. Dicon? Si bo pone un maneho cu ta haci binimento por ehempel di venezolano imposibel, e ora ey di mes bo ta haña cu e pida di ilegalidad ta lanta masha hopi mes. Na momento ku bo pone un maneho kaminda ku ta hasi posibel ku nan por bini, pero ku bo tin e kòntròl den man, bo ta haña enteramente un otro picture di loke ta bai sosodé. Pasobra ri nan ta e purba bini legal. Dus loke nos ta bon aden ta sera sera bo stròp ku bo no por bini. Anto eri bo ta bini di laman. Pero na dado momento ku nos habri e posibilidat pa bo bini bou di reglanan, no ta mester ta reglanan ku bo no por kumpli kuné. Anto aki ta pasa e gobièrnu, nan ta drenta, nos mester mas hende den e pais aki, pero di un forma legal ku nan ta bai traha, kontribuí ku tur tur e e fasilidatnan, e e gastunan finansiero. Anto eri bo ta amplia bo poblashon ku e personanan di Venezuela. Awor aki loke nos ta hasi ta gewoon sera nan afó, ke men bo no por drenta i nan ta drenta tòg. Pasobra bo no tin nunka e kapasidat pa pone ku niun no por drenta. Anto eri bo ta hiba e guera den ilegalidat. Nos ta kere ku mester bini un maneho kaminda nos por hiba e guera, pero no ta guera, ta nos ta abri nos pais pa nos suidadanonan bisiña, pero di un manera ku nos tin kòntròl over di nan. I e por. Tambe ta asina ku natural den bo maneho mester bini kosnan, proseduranan hopi mas liye. Proseduranan kaminda ta dura kuater luna pa un verlenging di un un pèrmit di un hende ku tin pèrmit kaba, ta proseduranan imposibel. Ke men bo ta haña un pèrmit pa un aña, anto dura kuater luna pa bo verlenge. No Tin kaso ku te ora ku e vergunning ta kla ta ta kaduká kaba. Sí, anto e bo por bia pidi e nobo numa. Sí, sí, sí. Ta situashon ku tin ku kambia. Anto e ta habri espasio pa korupshon tambe. Korekto. Pa intermediarionan ku ta primiti yen di kos i kita yen di hende fo'i hende, yen di sen fo'i hende. Sí, sí, sí. Pasobra si e ta bon strukturá. Den dos pa tres siman mas tantu bo mester pone bo permit. Antes ei ta no ta laga espasio eri pa hendenan ku ke hasi abuso dje situashon. I ta kos tan fásil, si tin sinku punto pa bo haña un permit. Si bo ta kumpli ku tur sinku, dikon tin ku dura kuater luna pa bo yega na e permit? Un porta tòg. Oke, bo tin overbezetting, bo tin onderbezetting, bo tin muchu tiki hende ta traha. Pero bo tin tiki hende ta traha, pero bo ta duna e permit pa un aña. Tin hende, si bo ta hacié p'e cen, e seishen y pico cu nan tin cu paga, no, bo ta dun'é pa tres aña y bo ta cobr'é tres bia e seishen, no. Pero e riba baha e e bezetting di bo, bo tin bo tin onderbezet, bo no tin suficiente hende pa traha. Ok, ki bo ta haci ora ei? Duna nan pa tres aña, no. Anto eri hende un ta ei tur aña atrobe riba bo. Anto bo ta cla cu esei. Anto bo ta bay sigui cu otro cosnan. Ke men e e e maneho mester bin cambio grandi aden si ta nos cartera, si nos yega na tin e cartera di husticia di cual inmigracion ta cay boy dje, sigur lo bin cambio riba e tereno ey. Ya, esey ta importante paso atrobe e hecho cu bo tin e control di bo hendenan cu a drenta, e inspeccion di belasting di e hendenan cu a drenta, e tur loke tur loke hendenan bo tin nan registra. E ta bira un balor E ta bira un, corecto, pero si bo tin e hendenan tog y bo no tin niun sorto informacion unda nan ta, unda nan ta biba, si nan ta contribui, si nan ta haci si of no. O esey ta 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 cosnan cu kisa ta bin tambe den loke señor Martina a menciona como un restructuracion di henter e ambtenarie? Sí, wak, e e ambtenarij mester haña un restructuracion den su totalidad. Pero aki nos ta papia solamente dje parti di inmigracion, cu ta un parti cu e pais ta depende asina tantu di dje cu e mester haña e importancia necesario. Si bo ke haci bo pais unu caminda tin mas habitante, Bo sistema di imigrashon mester ta up to date. I tambe mester ta fásil asesibel. Awor aki e ta manera un kos imposibel. Bo bisa bo pidi un kriá, gewoon e ta dura un aña. E tin ku sali tres bia promé ku bo por logra pa bo tene legal. Kosnan imposibel. Kaminda bo ta kumpli ku tur e rekisitonan. Fe ora bo ta kumpli ku tur e rekisitonan, bo mester haña bo pèrmit den dos pa tres siman, no mas largu. Anto e hendenan ta sobra tempu pa hasi otro kosnan. Señor Martina, bo a menshoná kartera di hustisia. Papiando di kartera di hustisia, nos tin retonan sumamente difísil i ku mester di prioridat den ehekushon di un maneho pa loke ta trata e kartera di hustisia. Nos ta tin resientemente Minister di Hustisia ku a splika kuantu ora, kuantu esfuerso ta keda invertí, pero tòg nos tin por ehèmpel un índise masha haltu di hortamentu di outo. Ki boso ta pensa di esei? Bon, nos nos tin un solushon pa esei. Ta asina e hortamentu di outo bo mester kuele for di su kuminsamentu. Ta bini en nos tur sa, ta un tradishon di hopi aña ku ta bin outonan di dal for di Merka. Nan ta skohe e outonan ku ta mas konosí na marka. Outonan chikitu, mediano, SUV, tur, pero konosí na marka. Ki ta pasa? E outonan ei hopi bia tin na Kòrsou tambe. Anto ku e outo ei bin sin su piesanan, nan ta hòrta nan fe un outo djaki pone riba dje. Dus na momento ku bo bisa okey, nos no ta permití niun outo di dal bin sin su piesanan nesesario. Ya ba kuminsá baha e problema pasobra e outo ka bin tin su piesanan. Di dos, bo tin outonan ku ta dal total loss, ku seguro ta bende ku e lugánan scrap yard. Einan tambe mester bin un kòntròl pasobra mester wak ku nan ta kumpra kosnan legal so, ku nan no ta kumpra kosnan ku nan kita fe otro hende su outo ku kosnan. Bo mester tin esei tambe bou di kòntròl. Tambe ta asina ku via di e seguronan mester por yega na un manera ku tur outo ta haña sistemanan elektróniko ku bo por wak mesora unda e outo ta. Tur ta invershonnan chikitu ku ku mester hasi den kombinashon huntu. Tambe mester hasi algu na e lei. Wak, normal ta ku bo ta kambia e lei mirando kiko ta e sufrimentu di pueblo riba sierto kosnan. Manera ta tin un tempu atrako tabata hopi. Tur hende ta reclama esey, a subi e castigo riba atraco. Nos ta kere esey tambe mester bini pa loke ta trata hortamento di auto, pero no solamente sera bo mas largo, pero mester bini tambe un manera cu bo ta paga e persona e daño cu el a haña. So ta asina hopi bia un hende ta pagando banco ainda pa su auto, ba bay cune. E señora ta para na bus. I tòg tin ku sigui paga e outo. Men ta kosnan ku un ta kuadra. Dus nos mester por hasi algu tambe na si bo hasi un daño na un persona ku bo tin ku regla un manera pa e haña su sènnan bèk. Bo tin ku vergute. Tin manera pa bo regla eseinan den lei. Anto ku e ora ei un hende ta pensa muchu mas bia pensa bon promé ke yega na e desishon di bai ku e bo outo. So e ta bisa e mi ku e outo aki. E kos no makita aki, mi tin ku bai paga nan bèk, mi por bai prizòn pa un tempu largu. Tur e kosnan e ta bisa, no, mihó mi bai hasi un otro kos. Por ehèmpel, bai traha. Einan nos mester yega. Ya. Wèl, kosnan ku kisa ta e preokupashon di tur dia. No opstante, señor Martina, mi mi ta sinti ku nos komunidat ta sklama pa e kreashon di un Yu di Kòrsou nobo, ku mas sintimentu, ku mas spiritualidat. I definitivamente ora ku nos ta papia di e tarea ku nos nos tur tin komo mayor, obviamente e jefrou skol, e maestronan tin un tarea i nos tin un tarea na kas tambe previo, promé ku e mucha yega skol. E mester ser lantá ku balornan, ku norma, etcetera, etcetera. Awo, kada bia, kada bia no, m'a hasi e pregunta aki na un persona poko dia pasá i sigur mi a no komprondé mi pregunta komo tal. Pasobra el a bolbe menshoná ku esei e yamada ta pa e mayornan, pa e yunan, sí, pero si e no ta tumando lugá, kere desir ku e mayornan ei no tin e bagagenan, no tin e toolsnan pa duna e mucha e orientashon ei kisas pa su mayornan mes ta bin kaba for di un generashon ku a kuminsá pèrdè norma i balor den pasado. Korekto. Es desir ku nos tin ku man'é rewind kompletamente e tape i kuminsá di nobo. Sí. Ta asina den e e periodo kòrtiku ku mas sinta bia pasá ta tin un kurso kaminda nos a disidí okey ban kuminsá eduká e muchanan. Asina e e kurso tabata bai manera un luna, ya nan a mira ku no, mester eduká e mayornan tambe seka. Anto a bai e stap ei tambe, tabata un proyekto di di pa bo un proyekto un voorbeeldproject pa wak, un proyekto piloto pa wak kon e ta bai. I ta bèrdat, huntu ku Ministerio Públiko esei a wòrdu hasi, e tabata un proyekto hopi eksitoso. Pero einan nos a mira berdad e problema cu señor Gruber ta trece dilanti. Nos problema ta e e educacion di nos muchanan. Hopi bia politiconan no ta duna tempo na esey, pasobra acorda e ta un cos cu bo ta hacié awe y ta te aki cinco añ. Bo ta kuminsá mira su efektonan. Nos gusta hasi kosnan ku pa nan mira un bek ku batra. No, nos tin ku kuminsá duna hopi, hopi tempu sen deporte den e edukashon dje muchanan. Anto aki sinku aña nos ta bisa e, awor nos ta ta hañando hubentutnan mas mihó. Loke nos ta haña awor aki ta loke nos no a hasi. P'esei nos tin un hubentut problemátiko awor aki. Ya, korekto. No solamente drechamentu i vèlt ta importante, pero krea e estruktura den bario i na nivel general pa por guia muchanan den e hasimentu di deporte, ku awendia ta 90% den man di voluntario. Si no tabata pa tur e voluntarionan ku ta yuda nos muchanan, difisilmente nos ta tin tantu milionario na Merka representando Kòrsou i ganando su sèn debidamente pa su esfuerso i su prestashon. Pero y tur nos muchanan di Little League. Señor Martina, mi tin masha hopi cos di puntra, pero lamentablemente nos a yega na final di nos programa. Pero mi ke invita bo pa un proximo oportunidad, pasobra awor ei bo menciona algo importante, nos a cuminsa drenta justamente den e parti di enseñansa, cu ta un di e retonan grandi cu nos proximo gobierno tin pa por drecha tur loke nos mester drecha, pero en todo caso nos tin cu bay for di un cuminsamiento pa nos por yega te caminda cu nos ta. Lamentablemente tempo a yega na su final, mi ke gradici inmensamente nos invitado señor Ornelio Kid Martina pa e bishita y Masha danki pa oportunidad. pronto nos lo tuma contacto cu bo pa nos pa nos papia di otro un parti cu a keda pende. Nos ta Ok, un placer. disponibel semper. Un placer. Danki na nos invitado, danki na bosan p'e sintonia y te na nos proximo programa pa nos topa y bisa otro. Bon nochi Corsou. Feliz anochi. Tele Curaçao.